Mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Quezon Bicol Expressway padagos na pigbubusol ni Albay 2nd District Congressman Salceda. Alcalde Perete Candarag Albay padagos ang parumdom sa mga Daragenyos kontra sa COVID-19. Mass wedding sa Oktubre, padagos na pighahandaan ka na Bicol Party List. Mga proyektos ni Albay 3rd District Representative Cabredo gustong maging tultol ang patrabaho. Sa lado nasyonal, 237 milyones pesos na ipaluwas na para sa special risk allowance kan mga healthcare workers. 118 katawan bagong nagadankaw sa kan COVID-19. Commission on Audit inakusaran ni Duterte in bribery as in falsification of documents. VP Robredo, negatibo sa RT-PCR test sa COVID-19 test. Sa ibang nasyon, 11 katao ang nagadaan sa banggaan ng duwang bangka sa salog sa Peru. Sa lado nin sports, Philippine record na bringka kan Pinoy wheelchair racer sa Tokyo Paralympics. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Padagos na ipigbubusol ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda ang naipatrabaho na ang Quezon Bicol Expressway o Quebex na mapuon sa Quezon Province pasisiring sa Albay sa pagsasabi na dakulang marahay ang bintay kini bakasyon na sa lado ng transportasyon, ekonomiya, turismo kundi sa iba pang bagay. Sayang ipinaliwanag na kung mahaman ang Quebec, mababa ang gasto sa transportasyon kan mga produkto pasisiring sa Metro Manila, siring man pasisiring digdi sa Kabicolan. Idinuga pa ni Salceda na kung mahaman man ang Quebec, magiging 5 oras na sana ang biyahe hali sa Kabicolan, pasisiring sa Metro Manila, as in vice versa, na nakulang tabang sa mga biyaheros. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Padagos man giraray ang pangapulan ni Alcalde Vic Perete Candarag Albay sa mga Daragenyos na imantinir na sunodon ang minimum health protocols tanganing malikayan anulakit kan COVID-19. Siya nagpaluwas din pahayag matapos marehistro ang panibagong duwang kaso ng COVID-19 sa nasabing banwaan na nagresulta sa total na 871 na ang kaso sa Daraga Albay kung saan 12 pa ang mga aktibong kaso, mantang 818 naman ang narahay. Idinagdag pa man ni Perete na kinakaipuhan ang kooperasyon na sindisiplina kan lambang saro para malikayan anulakit kan COVID-19 siring man, maggamit din face mask, face shield, as sinobserbaran man giraray ang social distancing. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Maski hariyo pa alagad ngunyanan pasana pigahandaan na kan Bicol Party List ang mangyayaring kasalan ng bayan o mass wedding kung saan maabot sa 50 padis nin mga lalaki asin babae naloy nang nagsasaro asin may pamilya na alagad ay pa nin sakramento nin kasal. An mga ini ipinararo muna sa orientation tanganing masabutan kung ano ang sendang gigibuhon. Ang kasalan ng bayan o mass wedding gigibuhon sa Barangay Bangkeruan, Legazpi City sa Oktubre 2. Mantang ang mga ikakasal halipas sa Barangay Bangkeruan, Imalnod, Humapon, Barie, San Francisco, Benavista, asin Kagbakong. Mantang ang matindog bilang mga ninong, Yesinda Bicol Representative Saldico asin Pido Garbin, anak Bicol Party List at masimbag sa gabos na gastos kan kasal pati naman sa reception.
Ang baretang ini hatod sa Indukan Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Ang mga proyektong tinagamahan in fundo kan gobyerno ang gustong matutukan ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo kung kaya day nanggad siya minatunong sa pagbisita asin pagreparo sa kamugtakan kan patrabaho tanganing masiguro na tultol asin day ini mabaruga tanganing day masayngan fundo siringman mapakinabangan in husto kan mga beneficiaryos lalo na ang mga paraomas sa mga barangay na sakop kan 3rd distrito kan probinsya. Ansay ang gustong matawan in prioridad iyo ang mga irrigation projects na tinagamahan in fundo sa paagi kay National Irrigation Administration pati na ang mga farm to market roads. Ang baretang ini hatod sa Indukan Plemex Forte. Plemex Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Dahil pwedeng matawadan ang tabang na itinatao kan Pitmaster Foundation sa mga nangangiipon ng tabang lalo na ngunyan na panahon ng pandemya dara kan epekto kan COVID-19. Ini sa rason na sa paagi ka nasabing foundation kadakol na mga persons with disabilities ang natauan in wheelchair na sa ngunyan nakakaginhawa na sa sendang pagiro-hiro. Sa koordinasyon kan Pitmaster Albay, ang donasyon madaling minaabot hali sa Manila tanganing may taong tabang sa mga nangangaipo. Apere kaning ang gabos na mga probinsya sa Kabikolan, pati na mga hospital na tawa naman in ambulansya hali sa espersos kan Pitmaster Foundation. Kadakol pang mga ayuda ang ipigtatao kini kung sain, kadakol lang mga tikapong pamilya ang nakinabang asin nakasugpon lamang nin maski diit sa sendang araw-aldaw na pamumuhay. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sobraan kaugmahan asin pasasalamat kan mga tanod kan Barangay Travisia asin San Rafael Ginubatan Albay dahil tasin na natauanan invest na magagamit sa sainang pagpapatrolya sa sainang nasasakupan na lugar. Ang siring na bagay nangyari matapos si turnover kan ang probinsyano party list ang mga vest sa tanod. Sa ibang nalado ang APPL nagtauman ng mga kagamitan sa paagi ng welding kits asin tools sa mga nakatapos na nin pag-aadal sa kursong shielded welding course kan test sa Irusin Sorsogon. Sinabi ni APPL Representative Alfred de los Santos na ang pagtabang ninda parte kan sa ng serbisyong probinsyano. Iyan ang primero kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor.
The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Real ang pasta ko, Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Maggi Magic Sarap, may new triple pack. Maggi Magic Sarap, may new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggi Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggi Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggi Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
at mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Pakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagipsaka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan. Agree tayo dyan. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Nangapunang giraray si Vice Presidente Leni Robredo na paiwason asin pakusugon ang testing kontra sa COVID-19 sa tao kan padagos na pagdakol kan kaso kaini. Tayong sinabi na kung da papakarayon ang trabaho, mas dakol na buhay kan mga namamanuan ang mawawara dalan sa presensya kan Delta variant. Idinugong pa ni Robredo na kanakaipuan kan mga kan gobyerno na pakusugon ang testing as in contact tracing effort para mas malikayan ang padagos na pagdakol kan mga kaso ng COVID-19. Sinabi niya na maski siya sabiyon na siring saraot na plaka sa pangapudan, kulang pa ang testing na ang gustong sabiyon na kadakol na mga tao ang naglilimok-limok sa kapalibutan na COVID-19 positive palan, alagad they isin infected na sinda kan virus. Sa yung tanawanin doon na kung isi na sinda positibo pa lang sa COVID-19, mas dakol na mga tao ang mauulakitan kini. Sa ibong naalado, ang opisina ni Robredo, sibut man ni Marahay para pokosogon asin pahiwason ang COVID-19 testing sa mga komunidad.
16,759 ang narehistro kan Department of Health na bagong narahay sa COVID-19 sa nasyon. 13,827 man ang bagong kaso, mantang 118 ang bagong nagadan sa virus. Sa ngunyan, uminabot na sa 1,989,857 ang totalmente kaso ng COVID-19 sa nasyon. Medyo nagbaba man ang aktibong kaso sa 145,562, mantang ang total recoveries nasa 1,810,847, mantang ang total deaths puminakol man sa 33,448. Bareta Alas sa ibang nasyon. Pigkakarkulong 11 katao ang nagadaan asin anom ang nalugadan matapos magsalpukan ang duwang bangka sa Hualyaga River sa Peruvian District kan Yurimanguas, Peru. Sigun sa Sectorial Emergency Operations Center kan Ministry of Health, dahil pasigurado ang bilang kan mga pasahero kan bangka na nawawara. Nangyari ang aksidente lunad ang duwang aki na nagkakaturog mantang pabalik na sa Yurimaguas matapos mag-attendir sa sarong religious event. Tulis man na nagresponde ang Peruvian Navy asin Sectorial Emergency Operations Center sa pinangyarihan kan insidente asin naghanda na nin mga ambulansya para sa marescue na biktima nin banggaan nin duwang bangka. Nagpuo na ang mag-imbestigar ang pulisya sa nangyaring trahedya. Barata sa lado nin sport. Maski nga ni nagpalyar na makakuanin medalya sa 2020 Tokyo Paralympics alagad, napunas man niya ang sayang dating Philippine record. Ini ang nangyari sa wheelchair racer na si Gerald Mangliwan sa men's 1,500 meter race final sa Tokyo, Japan, kung sa nakuha niya ang distansya sa laog ng 3 minutos 58.24 segundos na mas makaskas din 10 segundos sa dati niyang record na 4 minutos asin 9.95 segundos. Sayang sinabi na siya nagpapasalamat man giraray dahil ang tadakulang bagay na magkawat siya sa Tokyo Paralympics maski dahil siya nakakuanin medalya. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Nagdeklarar na nin food emergency ang Sri Lanka dahil sa kakulangan ng supply nin pagkakan sa sendang nasyon. Dalan ini sa kawaran na ninda nin foreign money na pigagamit sa pagpundo nin mga pigi-import na produkto. Sa ngunyan, nakamati ning krisis sa ekonomiya ang Sri Lanka dalan para magpautugman nin emergency regulation para mapagulan ang hoarding o pagtatago kan mga pangenot na barakalon. Apere sa problema sa supply nin makakaon, saraw pa sa kinakaatubang kanasabing nasyon ang COVID-19 pandemic nagguminadana sa sainda nin maabot sa 200 katawo kada aldaw. Showbiz Balita! Showbiz Balita! Nagpaaram na sa kinaban sa edad ng 46 anyos ang komedyanteng si Noemi Tesorero na mas midbid na si Mahal. Inan kinonfirmar kan sayang tugang sa pagsasabi na si Mahal nagadan dahilan sa COVID-19 asin kamatian sa tulak. Si Tesorero na namundag sa Catanduanes, tulig pa sa nang nagbisita sa siyang barkada sa Ginubatan Albay na si Alan Padua na mas midbid sa iyang pangaran na si Mura. Sinda Mahal asin Mura naging sikat kan mga panahon alagad, bigla na sa nang nawara ang mga inis sa showbiz. Si Mura naguli sa Ginubatan Albay matapos sining madiskwido. Bareta sa kamugtakan kan sa tuyang salud, nasa linya si Mar de la Mar Kamen. Dakulo ng health benefits kang prutas na pinya. Inampayag kan mga health experts sa kinaban. Sigun sa inda, ang pinya panonin vitamina asin mineral, arog kan vitamin A, calcium, phosphorus, potassium, fiber asin calories. Nagkakatabang man ang prutas na ini para labanan ang virus na nagdadaranin abo asin sipon dahil mayaman ini sa vitamin C. Nagrekomendar ka mga eksperto sa salud ang pinya sa mga individual na may diabetes dahil nagkakatabang ini sa pagpababa ang high blood glucose levels. Bastante man ini sa antioxidants, epektibong panlaban sa acne o punggod asin pagkaraot kan kulit. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mar de la, sa iba.
Sa kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Sa update sa itong panahon, ngayon na aldaw ni Miyerkules, patagos man na nakaka-apekto sa populasyon ang Intertropical Convergence Zone o ITCC na kung saan naman ang patagos nagdadara sa kubikulan ng mga kalat-kalat na pangkuran at sin pagkikilat pagdaguldol. Tuloy man hanggang sa katamtaman na Doros na hali sa sirangan hanggang sa norteng sirangan ang Mairal na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatayang kagwat kan temperatura 23 hanggang 32 antas ang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 ngunit aga asin masulno pa siya alas 5:56 nin hapon. Alidigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pangarag at mga pag-iriba, Mardila, Angel Mostasa sa Newsbase. Ramer Tanay sa lado teknikal asin Pag-asa. Kami po nagatod kan bareta. Ako si Chie Antivola. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta Alas 12. Abangan ang masunod na programa. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng